וואס שלעפט ער דארט? נו וואס שלעפט ער דארט? א טרעקטער! וואס איז עס? די ארוינים האבן געוואלט עס צוברעכן. וואס איז עס? די גראזשניידער! דארף עס אריינלייגן אין די קאר אריין און אהיימטראגען. יא! דאדי, נעם נישט די garbage. שלעפ עס מיט די קאר. ער לייגט עס דא אראפ. יא, איך וויל. איך זאג אים ער זאל עס לייגן דא, אזוי קען מען עס אוועקשלעפן. דו מוזט עס אויפהייבן, עס אויפהייבן הויעך. Pick it up high! Pick it up high! Pick it up high! Pick it up high! Higher than everything! Pick it up high and, and, and put it in the air. Yeah. Okay. Lift it up all the way. Lift it up all the way. Okay. Pick it up. Pick it up! Het zit in. Hij wil on the shovel. Pick it up, pick it up. Higher, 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 higher. Come here, come here. Come on. Doe eens lijken dat levende, levende... Kom maar, Henk op de kleur. Kom maar. Kom maar.